Des poèmes de Laurent Bouisset, publiés dans la revue des charges numéro 168 en décembre 2015. Laurent Bouisset, qui fait un remarquable travail de traduction de poètes et auteurs latino-américains et que l'on peut retrouver sur son site Fuego del Fuego, et ça mérite vraiment le détour. Voilà, donc trois poèmes. Sortie. Minuscule dans le paysage, sans non plus se diminuer, sans pour autant hausser son poids, en tout cas sans forcer, sans furieusement vouloir qu'il y ait une porte, qu'il nous faille la pousser très vite pour entrer dans une spirale d'unité avec la fleur. Ce qui luit devant nous et dort un peu dans la chaleur, cela est autre. Et plus que tout, on le respecte, on le comprend, que ça tienne à rester devant, sans porte. Même on le goûterait, ce refus d'accueillir la confusion. La lumière plonge au creux du ruisseau, le temps coule, et le poule nous atteint de ce qui croit. Intense et puissant rythme sourd, intense et puissant jus de sa constance. Le poing s'ouvre et un fruit est là, un fruit mûri au seul silence. On le caresse et le blottit. On voudrait pouvoir l'emporter chez soi, mais on le sait fragile et la ville a des crocs. L'humain surtout, que l'on retrouve à des gestes empressés qui broient. Tableau. Le tas et le copeau. Le copeau et le tas. Le copeau à côté du tas est pauvre en chiffres. Le tas maintenant mesuré au seul copeau, regorge et brille, et même jubile de se voir épaissir en quantité chaque heure. Mais le regard du fou va au copeau, et le mien s'adoucit d'un grain d'orge aperçu au bord. Couleur. Il a dû se passer que j'ai flotté, que mes yeux, devenus des mains, ont rapproché les couleurs fatiguées du ciel, et que, décousus dans ce gris, ce bleu très pâle où dormait un paisible fuchsia, j'ai levé quoi? Rien, justement. J'ai posé tout. Charrue, bœuf, mot. J'ai faufilé dans le pli des nuages un tabac blond, puis monté sur un peu de terreau, sans un bruit. J'ai fumé l'ombre fraîche. J'ai prolongé jusqu'à luire mon silence. Amertume face au port, de me penser indocile, passionné, mais rude, hélas. Un pan de mur en moi doit s'écrouler. Le connais bien. L'ai soutenu contre eux des nuits. Mais me vois ce soir éconduit par mes vieux angles. Voudrais pleurer.